Ahí se rindió la doñita. Miren esa carita cuando está durmiendo. Qué bello. ¿La comprarían ustedes? Ayer se dio un baño. Ay, Nina, yo quería tirar una siesta. Váyase a su cama. A su cama. Vaya a su cama. Vamos. Vaya a su cama. Es hora yo de dormir. Yo necesito tomar una siesta también. ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Oye, usted se acostumbra rápido y se apodera rápido de las cosas. Dime, ¿por qué? ¿Por qué? Dime. Ese es mi espacio de dormir. Sí, ese es mi espacio. ¿Qué vamos a hacer contigo? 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 Dime, ¿qué vamos a hacer contigo? Vamos. ¿Qué vamos a hacer contigo? ¿Qué vamos a hacer contigo? Hoy es un día de juego. ¿Qué vamos a hacer contigo? Ay, mi perita ahí. Ay, mi perita ahí, perita ahí. Y ese carita. Bye.